Assalamualaikum dan hai semua. Selamat datang ke Cimi Podcast, di tempat dimana kita cerita santai, isu semasa, dan semua benda yang trending sekarang. Bersama saya Syakir dan saya Sufyan. Oke. Hari ini kita akan bersembang tentang topik yang agak menarik, yaitu isu penebangan hutan. Jadi jika kamu sedang bersantai di rumah tapi tiada aktiviti yang kamu buat, lebih baik kamu lain podcast kami. Let's go. Kira, kau setuju gak kalau aku ucap penebangan hutan ini bukan setakat masalah biasa, tapi itu pun masalah dari segi moral dan etika? Aku setuju, Pian. Sebab penebangan hutan ini perlu dijaga oleh semua organisasi, termasuk orang awam. Penebangan hutan ini sepatutnya menjadi tanggung jawab kepada semua pihak, karena jika berlaku apa-apa, itu akan memberi kesan kepada semua orang. Benda ini boleh menimbulkan konflik, sebab konflik utama dalam isu penebangan hutan ialah pertentangan antara kepentingan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Di satu pihak, kerajaan dan syarikat mau membangunkan tanah untuk keuntungan dan pembangunan. Di pihak lain, penebangan hutan mengancam biodiversity, mencemarkan alam, dan menjejaskan kehidupan komuniti tempatan seperti orang asli. Nilai ekonomi berkonflik dengan nilai ekologi dan hak asasi manusia, menyebabkan dilema moral yang memerlukan penyelesaian seimbang. Itulah sebabnya kita sebagai orang awam juga perlu memainkan peranan dalam isu ini. Dan kan semua pihak terlibat. Apa sepatutnya role yang setiap pihak perlu buat dengan isu penebangan hutan ini? Semua pihak ada kerja masing-masing. Contohnya pihak kerajaan perlu membuat dasar dan memberikan lesen pembalakan. Rakyat pula terjejas secara langsung karena kehilangan sumber kehidupan. Yang akan kawal penebangan hutan dan cari untung itu kerja syarikat swasta. Pada pandangan Mupian, apakah teori falsafah atau pandangan etika untuk menilai dan menganalisis isu penebangan hutan ini? Oke, Syakir. Mari kita nilai dilema ini dengan dua teori falsafah. Yang pertama, etika deontologi, yaitu tindakan dinilai berdasarkan kewajiban moral, bukan akibatnya. Sebagai contoh, penebangan hutan mungkin dilihat salah satu jika melanggar kewajiban manusia terhadap alam sekitar, seperti kewajiban untuk menjaga alam semula jadi sebagai warisan untuk generasi akan datang. Yang kedua, etika utilitarianisme, yaitu suatu tindakan itu betul jika membawa kebahagiaan paling banyak kepada paling ramai orang. Penebangan hutan hanya boleh dibenarkan jika kesannya memberikan manfaat besar. Contohnya, pembangunan ekonomi tanpa melebihi mudarat dan kerusakan alam, bencana yang memberi kesan kepada komuniti orang asli dan biodiversity. Jika isu penebangan hutan ini berlaku akan memberi kesan kepada cuaca dan persekitaran. Contohnya, perubahan iklim serta perubahan cuaca ekstrim yang selalu berlaku. Aku pun setuju, Gil. Jadi, kau rasa apa kesan yang akan berlaku dan boleh kau terangkan langkah untuk menangani isu ini? Sebab, bagi pendapatku, jika penebangan hutan ini tidak dijaga dengan betul, ianya akan memberi impak kepada semua masyarakat. Jadi, isu ini berkaitan dengan matlamat pembangunan Mampan, yaitu SDG 13, tindakan terhadap perubahan iklim. Isu penebangan hutan ini akan memberi kesan seperti pelepasan gas rumah hijau, karena hutan itu menyerap karbon dioksida dari atmosfera. Namun, apabila pokok-pokok ini ditebang, karbon dalam pokok itu dilepaskan kembali ke atmosfera sebagai gas rumah hijau dan menyumbang kepada pemanasan global. Isu penebangan hutan ini juga akan memberi kesan kepada perubahan iklim karena isu ini boleh mengubah corak cuaca tempatan serta meningkatkan suhu dan mengurangkan hujan. Hal ini akan menyebabkan kemarau, banjir, dan lain-lain lagi kesan negatif. Oh, aku paham tuh. Tapi adakah langkah yang boleh dilakukan untuk menangani isu ini? Semestinya ada. Menurut SDG 13, langkah yang boleh dilakukan adalah seperti menjalankan pemulihan hutan, yaitu dengan cara melindungi hutan yang sedia ada dan memulihkan hutan yang rosak.
Selain itu, pengurangan deforestasi juga merupakan langkah untuk menangani isu ini dengan cara mengurangkan kadar penebangan hutan melalui penguatkuasaan undang-undang serta melancarkan beberapa insentif untuk pemeliharaan hutan. Kita sudah sampai ke penghujung podcast. So, sebelum kita akhiri episode kali ini, saya mau tekankan bahwa isu penebangan hutan ini merupakan hak yang perlu dijaga oleh semua orang. Bagi pendapatku, hutan ini perlu dipelihara untuk mengurangkan peningkatan suhu serta dapat mengelak dari berlakunya pemanasan global. Semua pihak perlu bertanggung jawab dengan cara kerjasama melindungi hutan-hutan ini agar isu penebangan hutan tidak berlaku lagi. Oke guys, itu saja sembang santai kita untuk kali ini. Terima kasih sebab sudi luang masa dengan kami dari geng Cimi Podcast. Kita jumpa lagi di episode seterusnya dengan cerita yang lebih menarik. Jaga diri, jaga kesehatan, dan yang paling penting, jaga lautan kita bersama. See you next time.